Tuchun sunglawi tukmi pastor te hna an ṭuanmi an rian upat nan pekpiak hna caah hiti bantukin Khrihfabu dihlak lamhla lamnaih a ummi member nih nan tuah nan sermi chungah kannih innchungkhar zong kan i tel khawhnak caanṭha Bawipa nih lam a kan onh le a kan sawmtu kan pastor te le caan a kan onhtu Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm timi te kha van chim ka duh. Zan zan ai pummi le live in rak ngaimi cun nan theih ko lai. Ziar ngeih hi cu keimah kai theih tawk in cun ka hmang tuk lo. Ziar ngeih khi cu tuahsernak ai tel le ṭha ti lo. Hnahchuah tu khi cu mah te nih khin tuarmi si le hnahchuah hmangmi khi mi cu kan va tel han lo mah te nih khin tuar si. Le mah kha cu ka hmang kan ti pah hna le tu kha kan van dir ah khan puan kha pahnih nan van aih hna le nan pastor te kha ka khan nu bu pawl an van luh te khan an van rauh pah tikah khan siakio kha puan hlah mang kawl tu hi ka ti le ka chim duhmi cu zeidah si ti cun nan pastor te hi bantukin sunlawihnak nan pek hna kei zong hi kan nu nih nai phoih te hnga maw mi hi a ka ti le phoih bak hlah mati te phungchim te hi Bawipa nih hin a ka timhpiak ve mi si le ti le tuchun ah Pathian bia i hrawmnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duh. Bible cathiang rel ka duhmi hi Johan thawngṭha ngan pahra relnak 14 le 15 kha si lai. Johan thawngṭha pahra relnak 14 15 Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Pa nih a ka hngalh i keimah nih ka Pa kha ka hngalh ve bantukin ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve. Ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve. Cun an ca i ka lu hloh kha ka sian. Hi tuurun chung i a um lomi ka ta a simi tuu dang an um. Annih zong ka ratpi ve hrimhrim hna lai. Ka aw kha an hngalh lai i tuukhal pakhat tangah tuurun khat ah an cang lai. Cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pastor hi 2000 kum bak ah khan March thla ah ka dih le ka dih le cangka tein Thantlang Baptist Church ah mino pastor ṭuan ding in an ka lak le 2000 bak in pastor ka ṭuan le 2023 ka hong phan ve cang le kum 20 le kum thumnak bak he a tling ve cang tu he pastor ka ṭuannak he le a chel caan ahcun sut ka hmuh ahhin ka lau phungchim bang ka thiang hnga ti bantuk hung ka hmuh ka hei chim duhmi zeidah si cun pastor cu kuli ṭuan he bak khan ai lo lo Mizoram ah khan lo kan thlo le nica lo nica bak khin si le lam cawh le lo thlawh hin voi khat te ka rak kal bal ve le tang hra cam puai kan phi di hngah pah ah Zinglei nazi pakua in zanlei pali tiang nan ṭuan lang kan ti ahcun pali van tim bak khin bong bong khin van tum le pali tling cang ti hngalhnak ah khin lam kan cawi paoh piah hi ti ka man i cawi i pali dong a ti ahcun kan hnulei kan thlah kan paoh piak kha a van tuk rim kha kan huam ti lo makha nazi pa in rian ṭuan timi cu si lam co balmi cun nan theih ko la ni ca rian ṭuan cu a nazi tlin bak cun dawr hngak pawl zong le zung pawl nan kal zong kha American khi a nazi a tlin bak ahcun mi nih pakhat te ka hngak ta ti lai dan khin bak man ngah ti lo ni ca rian ṭuan timi kha kha le pastor rian ṭuan ti ai dannak cu keimah pumpak nih hin ka ton ve mi cu Pathian rian ṭuan hi a sunglawi tuk ve i sawmnak ai tel lo ahcun a sok bak i sok ngah lomi si cu kan nih Pathian rian kan ṭuanmi mu an sok len ko America nih hin sok u an ti le an sok len ko zong ah khin Bawipa hna tlak lo cun a zeiti hmanh khin ai ṭuan kho lo. Cucun pastor rianṭuan timi hi Pathian nih a kawh takmi hna le chiti a thuh takmi hna an si hngalhnak ding caah cun sawmtu a um lai i cohlangtu a um lai i namnehnak a um lai i a ṭuan lai i kum khat men ah a dih lomi a si tikah khan a fiang ti si caw. Keimah zong Bawipa nih chiti ah ka thuh tak maw thuh tak lo ti kai kawl ve lengmang caw chel caan ahcun kai kawl ve lengmang tikah hin aw Bawipa nih a ka auh ko ti ka hngalhnak cu sawmtu ka ngei i cohlangtu ka si ve i lungtho tein kai thawh ve i cu dih hnu ah nam nehnak an kan tuah i Bawipa hmai ah an kan ap i kan ṭuan i kan i chui kan i pah kan i chui kan i pah le za cang seh kan ti ko zongah chuak kho lo a kan tuahtu kha Pathian rak si tikah hin aw sawmnak cohlannak le chiti thuhnak a tling ve ko caah hin keimah chan thawng cu an ka upat lo zongah ka ṭuan piakmi Pathian rian cu an upat awk si ti hi ka cohlan ngam cang. US ram ah zan zan ah ka chim cang bantuk pastor appreciation timi hi a thok hmasa bik Khrihfabu kan si. Lai Khrihfabu ah kan tuah pah lengmang a cheukhat nih khan an tuah huaha lo. Ni kum kan tuahmi nak khan tu kum kan tuahmi hna kha vang sunglawi lo deuh bantuk um ti khan keimah hi lam ka zoh le sunglawi lo deuh ti khan keimah kha kai zoh ṭhan tawn. Keimah lila nih khin dawkaw Pathian ka ṭuan piakmi a rian hi upat an pek awk si ti khi ka zumh khawh lonak keimah kai zoh caan khan si tawn cu. Cu tikah tuchun caan ah hika zawn ah chimh kan duhmi hna cu tuchun i kan tuahmi hi Bawipa nih a thu a chuah cangmi te kan zulhmi a si ti kha theihternak tuah kan duh hna. Kanmah pastor te hrimhrim zong nih hin pastor si ve hlah usih ka pastor sinah ka tuah awk si ti kha zakhat zakhat in kan cohlan awk si. Cucaah tucaan ah LCC nih nan tuahmi sunglawi tuk. Amah belte hnahchuah ka hmang ti kha ka tlangtar si hi tutan ka rat hi. Hnahchuah ka hmang ka ti le kan hnahchuah na lam hnahchuah lo ti hi ka ruah lio mi cu nan pastor te bak nih member pakhat cio hi laksawng va pek le lawmhnak va chim cio le va langhter kan duh tikah an dihlak va ti dingah kan sining zong nih phan lo a ti sia cung nih van chim. Mah ca cun kan pahnih te hin rawl te hi mi vialte kan i lawmhnak le kan i hrawmnak le unau kan sinak langhternak hi Bawipa zanriah in Bawi Jesuh Khrih nih a thawk le miphun kip nih rawl hrawmṭinak in a phunphun in kan pehzulh le Bawipa zanriah zong cu kan i hrawm ṭhiam tawn le hihi ṭha bik ko la tiah an van timi te hi number one Kanmah nih pastor appreciation hi kan rak thok na tein pastor te nih lawmhnak langhter timi hi nanmah chat nih an thok. Mah cu number one nan thok mi hi kan hngar pah ko hna na tein cawn ding ah hin kai harh ngai te lai ding mi si tikah hin lungrethei ngai nan ka tlunter timi kha Zan zan ah ka sining kan chim dih ko cu nah chuah mang pah mi ka si tikah khan phaisa le duh pah mi ka si tikah khan mah hi hi van i cawn ven ning law keimah ka hei ruah ka nau le pahnih kan si ve cu kha kan pathum nih van dang ve hna si ti ka van sawm hna te khin anmah pahnih zong hi an nah cu chuak ngai lai nain van zulh ding ah hin a fawi hnga thil ṭha cawn hi a rak har ngai cu. Thil ṭha cawn hi rak har ngai. Mah um hmun i um hi a nuam ngai si nain ṭhanchonak pakhat rak i tel lo. Thiang Thlarau cu a cawl pengmi si cakhan a umnak a um bal lo le ai cawl peng ai chok pengmi si tikah cu Thiang Thlarau cawlcanghnak kan hmuh tik i van zul ve ding hi a har ngai tawnmi thil kha kan pastor te nih nan tuah caah an cungah hin kai lawm le upatnak ka pekmi hna a sang chinchin ti zong kha ka ṭuanṭi hawi pastor te sin zongah van chim ka duh. Nihin cu pastor upat pek ni si bantukin pastor kan kong le tu le tukhal kong te he i ruahṭi hna usih ti chim ka duh. Cu kong cu fiang bik in a chimnak cu Johan a ngan pahra hi si. A chimtu hi Jesuh Khrih si. Bible ca hin nupi ṭhit kong hi Moses nih a chim i Moses chan lio le thil sining zohchun cun nu kha a niam tuk i rak hmun lio chan a si caah khan nu kha pa nih a mak duh si cun a nupi kha ca pek la ti si le cucu Bible ca um bak ve mi si caah khan Moses a timi te hi kan zulh ko la ti ahcun nupi mak a fawi ning hi a mak. Cucaah cun Bible hi mah duh ning in ai lak duhmi caah cun nupi mak duhmi caah cun Moses hi uar cem ding si. Paul nih cun nupi maknak kong van cawnpiak tikah cun nu nih a sual si ahcun pa nih a mak la ti si le nu palhnak le nu tlangval he lunghrinhnak a um ah khan cun mak a fawi tuk cang. Puh ka mang zongah ka hmuh hna hi ti bantuk phunphai zong khan Ti nupi ma kha fawi taktak ve. Bawi Jesuh Khrih nih cun minung si lo Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen ti hna hlah seh ti le nu le va ṭhennak Jesuh nih a duh bak lo. Cucaah cun nupi ṭhitnak lawng kong le nu le va i ṭhennak kong kha Paul nih amah chan lio ah Judah mi hna hruaitu lak i bia a chimmi le Moses chan lio i an sining kong a chimmi le Jesuh chimmi ai dan tikah khan ahodah kan i lak deuh lai ti kha cawnpiaktu nih mipi caah kan cawnpiak khawhnak hnga ding caah Baibal siang kan kai lengmang mi kha si. Cucaah Jesuh a chimmi cu pakhatnak ah kan lak zungzal kha hau. Cu lo ahcun Baibal hi kanmah duhning nih lak khawh zungzal a rak si tawn cu aw. Baibal hi kanmah i khamnak ding caah hman khawh si cu. Cucaah cun Kolos le Efesa i catialmi pa Paul nih khin a cacang zong khan thei lai lo, khoika um zong thei lai lo nain a biatlangpi khin i zah dihmi cu nupi le hna va le kha upat hna ti khi cu a um ti khin theih dih la pa paoh nih khin. Nain khoika Baibal ti can thei theng la lo. A tang deuh te khi pakhat hmanh an chim duh hna lo. Bible zong khan an rel nan thei bal lo. Pa phung chim paohpaoh khan va ngai u law. Zeitik hmah an rel lomi Bible cazang cu va le hna timi te khan rel ti la lo. Nupi le hna nan va le kha upat hna u an ti khawh bak khan a cungah an va kai ṭhan le ngakchia hna an kir. Ngakchia hna nan nu le nan pa kha upat hna u ti tiang te khi an chiahter hna le nu le pa hna nan fale kha an thinhang hna hlah seh ti hna hlah timi te zong khan an rel huam ti lo. Cu ahcun nu zong nan i tel ve hoi cang. Ka chim duhmi zeidah si? Johan a ngan para Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi ah hin tukhal le tuu kong a fian biknak te hi si. Tukhal cu tuu he a umṭi bakmi lawng kha tukhal si. Atu hi nan pastor ka si ve nak cu CEC min cun kan pastor na si nan ka ti ve la cu khawh cun Laimi kan pastor si kan pastor na ka si te lai LCC tukhal ka si lo. Tuchun caan ah chim ka duhmi cu mah hi fiang bak usih. Bawi Jesuh Khrih nih ṭih a nung chinchin mi cu ti tukawng chungah hin tuhmul um ti kha a ho paoh nih an theih caah ti a mi tampi cu a tu caah khan si loin an hmul an hnuk duh ah khan tukawng chungah khan kut ka lopi nan hong lut lengmang e ti. Tuchun caan ah tu le tukhal kong ka chim lai ka ti tlang zong kan tar cang. Laimi Khrihfabu kum 30 keimah kai theih hnu i member tu pawl nih kan i fian cikcek a hau cang tiah ka ruahmi cu kan sin te ah a ummi kan tukhal le chikkhat kawm chungah a hong lut tami tukhal kha tukhal tluk in kan hmuh hna kha cu vom rih seh. A hong lut tami kha a daw khunmi, a siaherh khunmi, thlarau in a khat khunmi, member caah a nunnak a pek siang dingmi bantuk i ruah i mah sin i a um peng i sining zong i theih ngai cangmi kan tukhalnak i va uar deuh, va dawt deuh kan hmanmi kha ṭhanchonak si lo ti hi tuchun ah fianter ka duhmi si. Nan sin te ah a ummi nan tukhal cu an tlamtlin lonak zong nan theih viar cang hna cu aw. Atu ngun lian nu le keimah kan ra le kan hong lut le zahan zan nazi pakhat dengmang phung ka chim cu a nuam tuk cu. Ka thiam bik mi khi dok ka van i thim le ka hong chim hna cu. Kum 33 ka chimnak ka Khrihfabu ah cun phung ka chim pengmi kum 33 cu ka nolh paoh kan pastor pa thluak thlau bang ka ti caw. A nga lo cu nol nga lo cu. Fiang fiang tein chim ning si. Evangelist ka hawi le pawl vialte zong Pathian rian tu kan khalnak tampi nan kan bawmh sinatein kanmah bantuk hin hngak ve la zei nan lawh la timi kha kan challenge bak hna. Cucaah cun nan kalnak ah nan an nan kalnak i tukhal pastor pa na upat lo cun kha Khrihfabu kan kal hlah. An pastor pa a um ruangah kha tu khan rak nunmi si ti kha theih. Kan ral atu hi kan dawt tuk hna kan ti kan i tla kan i tlai le kan i dawr reng ko cu. Harnak tong le form rak ka chawn lo kan bawmh khawm si langpar kan bawmh na la si natein a zei la an lawh cang ti kan ruat nai sai na la lo. Aman man te sa ko ma kha vel le thiam zong hau lo. Bel le kai thiamter ruang ah harnak ka tonmi tam tuk cang. Hakha rim i Mirang holh chan thawng thiam an ti kai zumh mi hrim nih khan YouTube ngai bal mi nih cun nan theih ko la. Mi nih an kan timi khi kan i zumh le kan si tak rua ti ton a har khawh ning. Dr. Mang Hup te na video khuai hlan na chan thong nih le la an ti bak khan ka lungre theih ai thok. Dawt mi le nau Laimi hi a lut a chuak mi kan tam tuk. A lut a chuak mi nih an kan bawmh mi tam tuk. Sinatein khi a lut a chuak mi nih khin na zaw maw na fak maw na dam cang maw pakhat hmanh an ruat lo. Keimah zong a tlawng tuk mi si caah kai theih. Evangelical hawi le pawl zong an kan bawmh tuk. Pathian bia le ring ṭhanghphawhnak tam tuk an kan pek sinatein an kal ah khin aw khoika la ka kal ṭhan la ti lawng dawn ruak cu. A phe ding si pak lo. Khan ha bu kha zei hlan rak lawh hnga ti khi cu khi a kan ruat an ti ko lai nain nikkhat ah nazi 24 um le nazi 24 khan minute 2 an ruah ahcun nan ban ṭha taktak si lai. Cucaah tu le tukhal timi cu hmun khat te bak ah a um ṭimi kha si le tu zong nih khan tukhal kha a hngalh. Ka aw te an van theih cang ahcun keimah cingcing hin ka zulh ko a ti cu. Si lo maw? Kan nih cu uarmi kan ngei. Ngeih phung si. Sa na uarmi kha na tukhal si lo ti kha theih. Na tukhal cu na thih tikah ruak an vuitu ding. Nai lawmhnak ah na inn ah lawmhnak thlan campi tu ding. Na zawt tikah thlan campiak tu ding. Na fale chuah ni ah na chimmi thla an campiak tu ding. Nau na ngei ah pulpit te ah Bawipa sin i ap tu ding. An si caah na family bantukin inn hngak kha an si i ti. Cu i a poi cemmi cu tu nih ka tukhal si ti i upatnak pek lo he a fak cemmi si. Lahkhah kan i dang viar tu ah hin kan lahkhah cu. Sinaten pastor te ka lahkhah tlawm tuk le ti a buaimi kan si bal lo Laimi hi kan van ṭhatnak cu. Keimah zong hi PhD ka ngah le capo ka chim tawn kan upa pawl kha Laitlang le cun degree hna in dawh lahkhah an keih hna cu. Kei hi PhD ka ngah ve cang le lahkhah ka keih u ka ti hna le kan Khrihfa pa pawl nih PhD na ngah hlan le na ngah hnu ah hin na phungchim pakhat hmai dang lo an ka ti. A keih keih awk hrim na tha lo an ka ti. Ka hawipa siahram kha pastor nai din cu dimin ka kai la ti la pastor nai din la a van i din ca har pah ve cu tu dawtnak thinlung a ngeimi nih pastor nih tu he van i ṭhen khi a har tak ve dawh si cu tayo sin kan ngei cang cu lungthin nih khin i theih lo kar khin pehtlaihnak rak ngei theihmi khi cu tlawm tuk minung kan i theihmi cu tlawm tuk kan i theih lomi hi a nungmi kan chungah tam tuk le tar lei sang hna lawng khan a hong chuak tawnmi thilri khi tam. Cucaah cun kan nu nih na tlangval lio le kan i um hnu nai lo lo a ka ti cu na tlangval lio ah khan cun ka ti hal ti ah hin cun kik takmi hong chuak colh ding khi ka rel ti kan van i um le zei te mam cu nangmah lawng te tuahpiak na hau ti le koi lian nu ma kha kha kan i keimah ka zia i thlen bia si lo ka rak i theih rih lomi zia hong chuah thluahmah bia si ka ti. Psychology cawngmi ka si cu kei cu minung he atu nan i theih rih lomi hi a chuak te la le ngakchiat lio i a khi mi nih rak rial dit tukmi pawl hna khi a chuak rih lo ruang cu pawngkam ah ṭihmi kan ngei rih le tar lei sang i mi zeihmanh rel ti lo lei sang kan chuak le tar cian khi tam tak an chuak ve. Tar ah cun mi zeihmanh rel awk um ti lo cu aw zeihmanh vai cu kal awk um ti lo le an duh paoh i an za van lon ti khan an i theih lomi zia khong chuak le tar cian tar ṭha le tar cian ti hna khi kan chuak kho khi aw tar ṭha pawng um cu zei paoh thluachuah bia lawng te cun tar cian um ahcun a tu he a fa he a ṭa he a zeizong vialte kha zei peng na lan mah kha kha amah ṭhat lo si lo a ngakchiat lio i a rak i uammi thil kha duhsah tein chuak. Ka chim duhmi cu zeidah si? Pastor te hi kan duh bikmi zeidang zeihmanh um si lo. Kan tukhal a si ti te nan kan theihmi te hi kan duh bikmi si. Bawi Jesuh Khrih nih Tukhal taktak a si lomi cu kut ka lo hna nan lut a timi hrim cu ṭih a nunning a mak taktak. Zei ah dah an luh? An ral a kan daw ngaimi an lo. A kan seherh ngaimi an lo. Hika zawn ah hika zawn ah cu nan herh tiah tampi an hong kan chimh. Sinain an kawl taktakmi cu an tuhmul kha a si. Tu i a hmul kha si le tu i a nunnak kha an seherhmi si lo a ti. Cucaah cun tukhal taktak cu keimah ka si i keimah sinin a lutmi lawnglawng hi khamhnak a co dingmi cu nan si ti zong kha a chim. Cucaah tuchun caan ah LCC nih nan tuahmi ni sunglawi ah hin nan sin te i khua a sami an dernak, an ṭhawnnak vialte nan theih dihmi hna hi Bawipa nih an pekmi hna nan tukhal an si caah tuu vialte nih ka khaltu an si ti nan hngalh ve hna tikah khan tuu le tukhal sinak hi nan Khrihfabu a tling timi te kha hi Baibal cacang nih hin kan cawnpiak duhmi si. Siahram a hnemh awk cu ka thiam lo le na Khrihfabu te cu na siaherh ngai ko hna nain amah zong nih an in ngaingai ve ti lai hi ka ti. Zeihme keimah cu kan Khrihfabu nih cun an ka ngeih la ti le na um ti lo le soisel awk a tlawm deuh cang cu teh ka ti. Pastor dang pakhat lawng tang cang le soisel awk tlawm tuk lawng cun um har tuk la lo maw ka ti le. Ka hei chim duhmi cu soisel ti dawt lo bia zong ka si lo kan nih cu mi kong ceih hlah, mi kong ceih ṭha lo kan ti lengmang. Asinain minung simi nih mi kong kan ceih lo ah lung kong ma kan ceih peng la, thing kong ma kan ceih peng la, thutden kong ma kan ceih peng la, kharpet kong ma kan ceih peng la, hnawmpung kong ma kan ceih peng la. Mi kong cu kan ceih hau. Kan pastor te zong kanmah he ai neih niam bik le kanmah nih kan upat bik mi hna an sinak a langhnak ca an kong ceih kan huam mi si ve cu. Mah ca cun kan kong kha ceih cio ding kan i ceih cio ko lai. Sinatein hnahchuahnak, nek neihnak kan timi kha ziar ngeihnak in kan ceih lo dingmi kha aho cah dah si cun kanmah ca thluachuah kan i ham si. Ziar ngeihnak in i ceih lo ding tu kha a biapi taktak mi si. Dawtmi u le nau hna, ni ni chun caan ah nan tukhal tluk in a dang pastor vialte nih khin nan kong a ruatmi an um lo ti hi nan hngalh cia si ko bu ah tu chun ah thei ṭhan ti ka duh. Zeicah Jesuh nih pei ti cu Khrihfabu kan tor tu ah hin 130 hrawng kan um. Hakha Thlantlang Khrihfabu ai thei bak mi maw? Mah 130 hrawng hrang Khrihfabu vialte ca lakah hin na thazaang na nunnak khoika dah na sian bik ti u law LCC a ti dingmi pastor an si hna ti kha nan theih ding si. Cuti a nunnak a thazaang dihlak a sian bik pinah khan pek awk dang an ngei ti lo ti kha nan hngalh a si ahcun nan ngeimi dihlak, nan thinlung dihlak, nan thlacamnak dihlak in nan dawt i nan upat hna hi nihin lawng si hlah seh ti zong chim kan duh hna. Cu tikah cun pei Bawipa nih a vancung kutka cu on hram timh cang cu. Paul nih a har tuk lio caan ah mitthlam cuangmi cu Filipi Khrihfabu si ti bantukin Bawipa nih khoika Khrihfabu dah ka hman lai tiah hi tete hin dawh kan zoh thiam cu a kan dawt viar sinan hote Khrihfabu khi dah hman a za cang ti dawh a kan zoh cuahmah cu. Reverend Za Thawng Cin kawi fa kan si le ICBC Dr. Hre Kio a ṭuannak Khrihfabu nganpi ah khan phung a chim le ICBC pawl he nan piangthar lo sinain nan i daw a ti le Dr. Hre Kio kha ai lawm tuk. Nan piangthar lo nain nan i daw timi te kha ai lawm tuk. I dawt hi a biapi tuk in Bible nih a kan cawnpiakmi si. Sinain kei nih cun LCC tutan lawng si lo, voi tampi nan pastor te sin hin ka chim pah lengmang. Nan nih cu Pathian dawtnak zong nan thei i a dawt zong nan i daw. Nan piangthar lo i nan i daw ti mu nan duh deuh. Pathian zong nan thei i nan i daw ti dah nan duh deuh. ICBC nak dot khat nan sang deuh. ICBC pawl phun dang ka ruat hlah u. An chimmi nan i lawmh tukmi te kha tling lo ti kan chim duhnak ma bia si. LCC Khrihfabu Pathian bia nan i lawm bak. Nan i lawm bak. Nan tukhal nih a za za lo ti an in coh an in zoh piak hna. Tukhal nan ngeih caah nan zeihmanh lungre thei hlah u. Nan lam zong khan mi ṭih hna hlah u. Nan hallelujah zong mi ṭih hna lo, nan tukhal te nih an in zoh dih hna. Ti zong a lin tuk cang maw, a kik tuk cang maw ti kha Pathian nih vancung in a zoh. Ni le vawlei zong hi zeitluk ai hlat ah hin dah zat ti hi Pathian nih a zoh. Ni ka hi tlawmpal rak kan neih deuh si law, we all will be barbecue. Ni hi tlawmpal te vawlei neih deuh si law, kan dihlak kan barbecue bantuk kan si dih la. Ni hi tlawmpal te vawlei hi hlat deuh si law, kan dihlak kan horha bantuk kan si dih la, kan khal pat lai tete kan um dih la. A ri zohtu Pathian nih tukhal in nan pek hna. Cucaah cun lenglei an lu tik zongah Khrihfabu hi pek lawnglawng a si lo cu, ven hi dawh an rian si rih cu. Pastor rian tam ning hi chimh lawng si lo, cawnpiak lawng si lo, zohkhenh lawng si lo, zeidah ai tel? Ven ai tel cu. Ven lomi tukhal a ngei lomi Khrihfabu cu aw tuphaw ai ei a chung i canghngia a simi pawl nih dah lo hma alu ka tu la ti bantuk khin an ngiak peng cu. Laimi tuanbia kum 30 nan theih. Cucaah cun Khrihfabu cu tukhaltu a um lo ahcun tu an him lo. Teikha a um lo. Mi zong nih an upat lo. An duh tik an hong ra la damia ṭe in hong ṭeih hna le cawhlu na khoika mission rianṭuannak ah zong a kal la ti theih lonak ah an hmul an hnuk vaivuan mi Laimi tangka tam tuk cang. Mah ti ka ti tikah ahohmanh ka mawhchiatnak hna si lo. Khrihfabu timi tu le tu i khalhnak a muru te kan i fiannak hnga ding caan tu chun ah ka chimmi si. American Khrihfabu hi an zoh i thong 30 thong 40 member a ummi tam tuk an um cu mika chat ti an auh hna. Kanmah kan umnak pawng te ah khin million 75 in biakinn an sak i kan inn he minute 3 lawng ai hlat. Mah biakinn ah cun minung hi zingka 2500 ni pum a dih bak khan an chuak le palik nih lam an congh an luter na an van chuah dih bak ah minute 15 minung 2500 an ra ṭhan i pum ṭhan. A tang dot ah mino thong leng an i pum. Mah biakinn pawl zong cu an um. Lamkam Khrihfabu le rilikam Khrihfabu zong an um le minung pasarih hna an si ve. Minung pariat hna an si ve. Caf Church a um cang tu hi coffee sign Khrihfabu zong um. Minung tam tuk nih biakinn rat an huam ti lo i a ruang bik an chimmi cu biakinn kan rat tikah zumtu hawi pawl hi mi soisel an hmang tuk. Phungchimtu tampi nih hin nuncan ziaza cawnpiaknak ah pulpit he an hman i Pathian thawngṭha le ngaihthiamnak le dawtnak nakin mi target i lak zau i phungchim a hmangmi an tam tuk le kan i pum huam lo an ti le coffee sai ah khan pumhnak tuahmi an um le makha caf pastor an um ve American ram ah. Sinatein a ṭhangcho bikmi le a lian bikmi le Khrihfabu tahnak ah a tlinh bikmi hi member 100 in 200 kar an si American ram ah. Atu ah hin daw nan biachim am tete ka zoh ah hin thachia ngaimi khi nan lawh cu. Kai uar bak nak hna cu tuchun nan pastor te pahnih cungah an si. Cun sia Reverend Ni Ceu zong kai uar bak. Zei ka ti sia ceu ka ti hawi Mammo te hi tluk lungsau te pastor na ṭuan huam mi kan upat bak kei cu ka ṭuan kho bak la lo ka ti. Zia a ka ti le a a hme tuk deuh ka ti le a ka leh mi ka khuaruahhar ning cu ti atu na chim lawng bak hin mammo a hme ti mi hi ka ruah bal ti. Khi kan khuaruah ning a rak i dan ning hna pawl mu keimah hna fimthiamnak cun ka sang bak ve cang caw Laimi ah cun anatein Pathian he ka rak pehtlaihnak ka niam tuknak te hna kha a ka hmuhter cu. Kei nih cun a Khrihfabu kha cuan ti lo in dah a fale siang kainak kong kha pakhatnak ka ruahpiak hmasa cu an khua ngaingai zong cu ka thei lo la pawngkam ah zei siang um ti zong thei lo bak in khiti ka va kalnak te kan sathahnak khua sian ti le cangka te khin ka hin cun kei cu tuan lo ding ti phun khin kai hmu cu. Mah a ka lehmi cu atu na ti bak in mam mo hi khuate si ti hi ka ruah bal lomi na chim ah ka ti. Le hmai le kong cu bum ko seh a lungput kha ka rak phan nai sai lo cu. Atu ah hika hmun ah nan pastor pa nih LCC thong American ka ra le hika zawn a hmun chung paoh cu kei cu ka hmun la a timi te hna hi Pathian nih khua khanmi tu cu minung nih kan thleng kho lo nain minung lei rak i timhtuahnak a tling bakmi lungput si ka ti. CEC zong kan i bochan bak atu ah hin. Zei ruang ah kanmah pawl hi kan mak ve nak cu meikau kan ṭhawng tuk. Naten meichem ka huam lo kei hi. Thing thu khu tuk tak khi ka celh lo. A kau ah hin cun an ka tluk bak ve lo. Ka pah pi thluahmah tu zong hi a ka hmu ko ka pah thluahmah ko. An chem bak an nih pawl le an mak kho tuk cu. Sia cung rimrim mi cu vancung khua zong ka pawng um lo ahcun kei cu ka tlau bak la. Sia cung te hna lungput hi ka uar bak cu amah zong he amah muihmu ka ti bak si lo. Cheukhat cu si senior pastor kan um le pastor no kan lak kan lungre theih cem mi cu kan pastor no pawl nih hin toidor nu nan ngei la lo ti dok kan phan cu. A ruang kan phanmi cu kan ton tuk cu mun tam tuk ah US ummi pastor kan nau le fimthiamnak America nan nan cawng nan pastor nan u le nak khin nan thei deuhmi nan hngalh deuhmi tampi um lai na tein hringtu ka pa nih bia ka cah tami kan chimh hna sia cung ca lawng zong si lo US i Bible siang ong kai pastor ṭuanmi ka nau le vialte rak ngai u. Na kum le na ṭuanmi nih a phak rih lo caah na hngalh rih lomi thil tam tuk um ti kha rak theih. Kanmah nan u le nih kan ton zat minung nan tong rih hna lo ve. Nan u le nih kan chawnh hna minung zat nan chawn rih lo ve. Nan u le nih kan tuar zat harnak pakhat hmanh nan tuar rih lo caah khan fawizaang tuk in nan u le nan hruaitu kha bia el hna hlah u. Cawng hmasa u, ruat hmasa u. E kha lio kai palh ti hnu pi chim kha kan uar ti lo tu ahcun i palh lo ding tu khi zuam ding si. Pumpak tlin lonak cu kan i ngaithiam kho viar sinain dohdalnak nan chuahpi sin kan i ngaithiam kho hna lo. Kanmah lawng cu vancung khua kan pa nih duh lomi si. Aho man sa na duh ahcun a zei hmasa lai te? Ai ṭhum hmasa lai si lo mai. Ai ṭhummi cu aho nih dah a hnu ah ka cawi ṭhan lai ti? Pathian nih ka cawi lai ti. Sia Cung hi kanmah zong hi keimah he zong India zong kan tlawng ṭi Malaysia zong ah khan kan i zul khal hna mah lawng si lo. Atu LCC a cawlcanghnak vialte ka zoh Sia Kio he ni pehtlaihnak ka zoh zong ah model pakhat bak si. Mah hi CEC kan hmun si ahcun kan president si te la. Zei ruangah ti cun Pathian nih dawh tuah te la cu natin a caan tu cu a rau ve rih la. Kanmah CEC kan si lo zong Bawipa nih a hman chinchin te la. A ruang cu toidor nun timi tluk i Bawipa nih a duhmi um lo. Toidor nun a ṭha tuk. Senior pastor te le hi ka kan mino rian ṭuan ṭi an thiam tikah cun kan nih upa deuh nih kan theih ti lomi kan ti khawh lomi mino le kap a herhmi an nih nih an van ṭuan i kan nih nih a dang kan van hruai khawh ve hna si cun Khrihfabu hi a tlam a tling tukmi ah khan a cang tawn i cu a ti lomi lungrang in kha siseh cu siseh a ti colh lengmang mi kan si si ahcun kanmah kan um ve ruang kan Khrihfabu tu ṭhangcho loin kan Khrihfabu tu ah lungretheihnak kan chuahpi tawn. Cucu kan si. Keimah zong hi bichei ka kai lio ahcun aw ka hong chuah ahhin thlatlang mino vialte khi thla ka bun ni khawh te hna la ti hin kai ruah. Ka chuak bak lai thlantlang ka tlung la le mino vialte ti bang ka hel na la ka bei la le Dakcha Cung Lian hup nawl kha kai cawn la le zudinnak zong ka va ṭhutpi hna la capo seihnak zong ka ṭhutpi hna la la donghnak cun biang ka chuahpi khawh dih hna la ka ti le kum hnih na ka ṭuan cu keimah hmanh hi biak phak lo kai tim cang. A fawi bak lomi khi sianginn khan chung kan ṭhut lio le mi Khrihfabu ṭhami kan cuannak hin zeitluk har in dah hi hi an phak ti kan rak thei lo. A phan ciami pi khi dairang kan cuan khi bantuk kan si rua la kan ti. Kan nu hi Hakha sipuai tama sela Mandalay tiluk mirum vialte hna khan an i thei. Ai chok ai let mi sila kan nih Thantlang i Bible siang dah ka kai ti lo poah ah hin zeihmanh ka theih mi um lo sinain Bible siang ka cawng mirang holh kha ka kan hi ka thiam le ka van ṭhit le zan khat ah hin amah cawnpiak hi mi nih 45 peng caan ka pek. Kum khat chung ka cawnpiak. Metin nu mok si metin nu mok si ka ti le kum khat tu hi kan i umnak 2001 ah kan i um le 2023 si le kum 20 le kum hnih kan i um le kum khat chung ka cawnpiak le kum 20 le kum khat tu hi a ka cawnpiak ve cang. Cu ah cun lungfim lomi keimah tu ka si deuh rih. Kan chim duhmi cu sianginn khaan chung kan chuah ah hin kan lung hi a tur in tur tuk. Cu ve bantuk in naite ah Charlotte ah khu pa he kan i tong le zeitin nan Khrihfabu ah zei rian hna na ṭuan cang, zeidah na tlaih cang ka ti le, ah ka naupa tu cu dai tein kum cang ti. Ziah dai te cun na um cang ti le, keimah tuak in kai tuak le ka tur tuk le kan Khrihfabu ti in se kha tin se kha ti le ka hol peng le pakhat le pakhat hi ka soi hna le zeihmanh a rak si lo kha kai fiang tuk cang le tu cu Pathian kut cung le kan pastor te kut cung a kap cang. Upa kan ṭuanmi cu zeitin dah kan bawmh khawh hna lai tiah holh lo tein dai tein zeidah ka bawmh hna lai timi lawng ka ruat cang ah ka ti le kai lawm ngai. Sinain holh lo peng kha Bawipa nih a kan fialmi zong si hlei fawn lo. Tuchun caan zeidah ka chim duh? Hi nan pastor te nih hi Khrihfabu a hmet ngan an zoh lo timi hi zakhat ah zakhat ka hmuh caah ma cu ka chimmi si. American Khrihfabu vialte lakah tahnak number one member zahnih an si ahcun pa zeizat dah an i pum? Khrihfabu a nung ma nung lo tahnak si. Si maw? Pumh ai tel lo a si si ahcun cu Khrihfabu tiah auh khawh si lo cu. Atu ahcun technology kan ngei. Nan member lamhlat ummi zong hi zarhpani Zoom tal a caan te i nan van thlahmi live tal a zan lei tal liam man zoh ve lo ahcun nan member tling sinak khan kan i hlat deuh ti kha an rak theih ding si. Cucaah a caan tu cu kan chim kho lo. Sinain kan Khrihfabu pumh ni a si caah live an thlahmi thawngṭha te tal cu zan le kan bu te chimmi cu ka ngai lai ti ding si. YouTube in thawngṭha tampi ka ngai kho ko ti nan ngai kho khe ko natin mah Khrihfabu ngeih lo YouTube thawngṭha tampi va ngeih i ka uar tak timi pawl cu kei cu ka zoom hna lo. Nanmah min le nanmah bochan cun biakinn cawk zong ka ngamh lo. Biatak te bak si. Hmaanmi si cu. Nupi ṭhit i mi mi va le dawhnak kong ah chim pengmi nu cu ho fa nih dah celh la? Si lo maw? Pastor nan kan lak tik nan kan ṭhit bak ve le phuah zong kan har tak ve cang cu. Cu ve bantukin phuah zong kan har tak ve bantukin nanmah zong nih khan nan kan ṭhit cang ve cang tikah khan inn kan hau ve cu. Inn zong kan herh ve cu nanmah zong nih. Zeicahtiah minung kan si ve cu pastor te kha. Cu pinah kan rian hi a dih ti um bal lo. Tuzarh phung ka chim le phung chim cu kai lim cang ti um hoi lo. Ruah lo pin Laitlang mithi nong chuak hoi la le. A krim khi. A tim man zong si ti lo. Phungchim nolh langa hoi lo cu. Hla le mi sak cia pang nan sa. Phungchim kan nolh sual ahcun thluak ma tlau hnga nan kan ti. Kan hawi le pawl kan si tak cu pastor kan bo ai mu. Khuapi deuh i chat ngan pi deuh tuan mi pawl le bang hna cu sia thong mithi sermon pakhat tem bang ka kuan hek an kan ti le ziah ka ti azar khat bak ah voi thum bak chim ning ka si ai pum mi le na khat peng an tu zar cu sang khat hong i pum mu ti ngah lo cu mithi topi ah khin ka chim duhmi cu pastor kha kan tlamtlin lonak kha minung kan si ve caah a um a ruang cu zarkhat ah nazi 40 hi ni zeizat si ka ti hna lo ninga an ti cu. Nazi 40 cu ninga cu zin dah si khawh? Nikhat ah nazi zat la um ka le do ni ah cu zong cu nan philh dih cang cu. Ma tluk thluak chia pawl nih khin dawk thil thei ngai pungsan kan bia nan chim te khin a ruai hi kan i har tuk nak si tawn cu. Ni hnih ah zeizat la um? Zarkhat na nazi cu nin nin hi tling maw? Rian kan ṭuan mi nazi 40 khi dawk ninga kan rel cu. Kan Khrihfabu nih ka lak lio kan Chicago ah siathong kan nibu cu minung 60 te kan sin ti cu mu. Ngakchia he zei he innkhan hi ti rap cheu te innkhan te an rak i pum. Kan in lak la le lakha thong hnih kan in pek la. Kan ngeihmi budget hi thong kua si le kan in pek kho lo sual si ahcun na kan ngaihthiam ti la an ka ti. Le aw si ko, nan ka lak i nan ka pek khawh ti lo cun inn lak thlacam vahnak nawl nan ka pek ve la le thlacam ah khan thlacam lawng si ve ti la lo ka ti hna. Atu tam nawn nan ka pek hnu zong mah kha cu tang peng rih, inn lak thlacam ka va ah khin mu. Hei chim duhnak cu capo si. Pastor nih a ṭuan dingmi timi ah khan dawt dawtnak lungthin in lenglei rian hi cu a duh si la bawmh la a rian si lo ti kha ṭial bak. Amah belte an ti, zeitik hmanh a fawm that la lo an ti. Ka that ve bak lo kum khat chung. Form kan thah lo ahcun atu ah khan chapalin voi khat ka sok chun le keimah he zeihlak lawh hnga tiah sizung i mizaw thlacamtu pawl khi mah khi ka sok chun le zan hi zan lei nazi 4 hin on call nan si la ti le ka te nan kan tenter la cu on call an kan tenter mi cu nazi pakhat ah fangruk le pia 20 le pia nga si a tenh lawng kan i tenh. Inn ah ka um, ka pawng ah cabuai cung ka chia ṭik ti a on si ahcun sizung ah kal hau. Ka kal si ahcun nazi pakhat ah 70 fang nga si le minute 5 ka rauh zongah nazi 2 in tuak piak si le 150 si. Nan zan lei nazi 4 in zing lei nazi 8 tiang kha mah kai bunh ni on call ka si chung paoh kha fangruk le pia 20 le pia nga kha si peng. Ka va kal i voi thum an ka ahcun voi khat ka la 150, voi thum ka kal cun 450 ding si. Mah kha kha on call an i pekmi si. Mah kha kan nih pastor cu on call kan sinak kha nazi nih a kan tatphat lo ruangah khan kan tlamtlin lonak zong hngalh a fawi khunnak cu si. Nazi 40 te van i ven khi cu fawi te cu. Zarh khat ah ni sarih a nazi um lo i ven cu minung cu chim lo. Ai uah ngaimi arkhong hmanh kha ai veng kho la lo. An ngu ve lengmang cu ar zong khi. Sakalo maw? Cucaah cun hmunkhat ah ummi tukhal tu le tu kan i pehtlaih tikah hin kan tlamtlin lonak tete kan i hmuh tikah Khrihfabu tukhaltu a dirhmun nan theihthiam piak si ahcun aw tiah thlacam piak hram nai thok ding kha si. Amen. Thlacam piak hram nai thok ding si. Amen. Na Khrihfabu chungah hi zawn te hi an tuah awk si eh hi an tuah lo eh ti na theih a si ahcun te America nih kan bochan bikmi Pastor James Maris nih na Khrihfabu hi hi cu ani nih tuah awk siseh ani nih tuah awk siseh ti na theih i an tuah lo ahcun nangmah nih tuah cang tiah Thiang Thlarau nih an chimhmi si kha va philh hlah ti. Amen. Cu lungput kan ngeih tikah cun bu khat si hi a nuam tuk. Pastor rianṭuan hi a nuam tuk. Siakeu nih ti bantuk kha si. Kan yikhet tatra cu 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 a dong bal lo ti bantuk kha si. Lahkhah nan kan pek lo zongah nan ngeihmi vialte kha zeitik poah kan lut le kan ei khawh ti dawh kan theih cu. A ruang cu nan kan dawt ti kan theih ahcun kan hna ngam tuk cang. Si lo maw kan ral nan si ti lo ti kan theih cu kan hna ngam tuk cang. Cu bantuk i Pathian rian ṭuan tikah cu kan thluak zong a fim cang i kan lung zong a pingvar cang i zei hi dah hmai ah kan kal lai ti zong kan ruat kho cang. Cucaah senator pa i a thlacamnak te zong kha tuchun ka van relnak a si. Member vialte hna nan ca i nunnak le an thazaang a siang bikmi nan tukhal hna caah hin bawmtu ṭha si hram u ti hi tuchun ah sawm kan duh hna. An tling bal lai lo cu. An nih pa kha kan uar tu la va au la nan nan sin tuan ding i Bawipa nih a fial lo cu ral hei fon la lo cu. Cucaah nan sin te ah Bawipa nih rian a ṭuan i a van chiahmi nan pastor te hna kha nan dawt bik ding hna si. Amen. Nan upat bik ding hna si. Kanmah le kanmah ci soi pah ko si. Lenglei nan thangchiat sual hna ka theih si ahcun ka cu sa pho dalan. Mah cu ka bu zong ka ti ko hna piat te. Ka tlin lo na nan thei nan duh chung rak ka ti ko a cawn zong ka cawn piak ko ka ti ko hna. Asinatein khuadang hei ti bantuk mileng hei ti bantuk in nan ka thangchiat si ka cu member ṭha nan si ti lo. Nan lungtlin lonak, nan duh lonak um ahcun a siapa ma ti deuh ma ti deuh ten rak kan ti piak ti zong rak kan ti ko thla kan cam ṭi la kan pahnih in si lo maw? A tlingmi minung kan um lo. A tling bik nan timi pa kha nanmah ca si lo cun ra fawn lai lo. Cucaah tukum kum khat chung ka chimmi cu nanmah nan pastor te kha daw bik hna u law a ṭhawngmi pastor, phungchim khomi pastor, thazaang pe khomi pastor siter kha i zuam hna u ti. Bible Cathiang chung zong kan hmuhmi cu Thessalonian kuat khat a ngan panga hme 12 13 ah u le nau hna Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat pe hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat kha i rem hniahmah tein um hna u a ti. Minung hi kan i rem khawh nakhnga dingah a lam pakhat te lawng um. Cu lo ahcun i rem hi fawi ti lo. Mah le mah hmanh ai rem lo mi midang hi rem hi a fawi ti lo ah. Kanmah le kanmah hi kan i rem lo caan tam tuk cu. A hi ka cal hi hei ti bantuk. Ku sung ku pa bantuk i thlalang bi nupi le thinhan hei ti bantuk. Mah le mah hmanh hi kan i rem kho lomi mi he i rem a kan fial ti khan a fawi lo. Sinain a si kho. Ho ruangah tin Jesuh ruangah a si. Amah nih a kan hmuhsak cang caah a si. Cucu zeidah a si ti si ahcun nangmah le keimah kha theipi kung tang i kan tlonlennak vialte a kan theih dih cang ko bu khan Nathaniel a sining a rak theih dih cang ko bu khan anih hi a thinlung ka zoh tikah miṭha si ti palhnak tuah bal ko la ti sualmi ngei bal ko lai sinah a lungthin a zoh tikah sersiam khawh dingmi minung si a ruang cu a thinlung a thiangmi si ti. Cucaah pakhat le pakhat kan i remnak hnga ding caah cun mi pakhat na zoh tikah hin a minung na zoh tik le a piahtana a buainak na zoh ṭi si si ahcun mi buai ah na ruah lai. Sinain a minung kha Pathian muisam kengmi na hmuhpiak si ahcun a buainak tu kha Satan rianṭuannak na hmuhpiak lai i a minung ah nai fonh lai i a piahtana na dohpi tikah Cucu tikah cun nangmah kha fang man na rak simi kha fang hra man ah nai chuah. Zumtu cio kan si dih, vancung kai ding cio kan si ko bu zong ah hin vawlei kan nun ah hin zei thei dah kan tlai cio lai timi kan i dang. Cawnpiaknak ah an ka hal tawn sia sui luchin timi hi um. Sui luchin kong han chim lengmang. Vancung ah an sui luchin dai chin chin lo hi cuticun kan tlon la le thleidannak cu um rih ne lang ka ti. Vancung ah cun thleidannak um ti lai lo ti cu cawnpiaknak si fawn sui le chin ai chinh dingmi le tam deuh ai chinh dingmi le tlawm deuh chimmi le ka pu hna nih tam ngang ngei seh kei pakhat ngei hlah ning law a put ma ka put piak ngai ti te nang kan hal cu cawnpiaknak ah. Bible he fiang tein kan chim cu cun biakam hlun a chimmi le biakam thar a chimmi vialte hi ai tonh tikah a chim duhmi a tling. Cucu zeidah a si? Biakam hlun ahcun David siangpahrang pa nih a nolh lengmangmi cu Pathian na ṭih ahcun a ti. Cun Pathian min in thil ṭha pelpawi te na tuah tik zongah khan a ti. Vancung ah Bawipa nih a caukpi chungah khan hi pa hi nu te nih hin keimah zumtu a si ruangah hi thil ṭha te hi a tuah tiah pakhat hmanh tlolh lo te cazin ah ai ṭial lengmang a ti. Cazin ah ai ṭial lengmang a ti. Cucaah cun ti a Pathian a ṭihmi pa cu ti a nupi kha amah nih cawnpiak lengmang le chimhrin lengmang hau ti lo ti. Pathian a ṭih ruangah khan a thluachuahnak cu a nupi kha a caah mifim nupi miṭha nupi ah Bawipa nih a ser la ti. Ho nih dah a ser lai ti? Bawipa nih a ser chin lengmang lai. A fale nih olive thing tuaina bantukin a cabuai kha an kulh lai ti. Chan thum tiang thluachuah ka pek lai ti le a pakhat le bang a nolmi cu chan hra tiang thluachuah ka pek lai ti. Kan thih tik i vancung khua kan thlarau phak tikah nihin i Bawipa na ṭih ruang i thil ṭha na tuahmi, bia ṭha na chimmi, khua ṭha na ruahmi te hi na kaltak cangmi na techin na fapar le na chungkhat le na Khrihfabu caah Bawipa nih thluachuah a pek dingmi kha na sui luchin si. Amen. Khakha na sui luchin kha amen si. Minung tampi nih cun insurance nan i cawk le life insurance a ngeimi a ṭha tuk. Nain na fa ting khat na rohmi nak chan cun vancung na kai tik i Pathian sui luchin a van i chinh dingmi tu kha biapi deuhmi si. Pathian sui luchin ai chinh lomi cu ting khat na rohmi nih khan rak hrawh colh la. Pathian sui luchin ai chinhmi cu Bawipa nih a hnak ah rak tenh peng lai. Harnak in a khamh peng lai. Buainak in a khamh peng lai ti kha kan hmuhmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna tu chun caan ah tu le tukhal khua kan sakṭinak ah hin Khrihfabu cu a tling. Cu nan tukhal hna cu mileng bantukin chikkhat an thiam bikmi hong chim le hong phuan kha si loin nan sin te an sining dihlak he khua sami an si. Nazi khiahpiak um lomi a si, ai lim cang ti um lomi a si tikah hin minung an si ve caah an tlinh lomi thil tampi um tikah zumtu hna kan rian cu zeitik dah a kut te he a cawitu ka si ve lai, zeitik ah a ke te he a domhtu ka si ve lai i a hnulei in a dirkamhtu ka si ve lai. Thlacamnak in ai thok lai, thazaang in ai thok lai, ngeihmi thilri hrawmhnak in ai thok lai i a ṭhangcho bikmi Khrihfabu cu hruaitu nih a hruaimi hna a hruai hna tikah tinhmi ngei tein a hruai hna i cucu Pathian ram kauhnak lei kalpi kha a si. Chungchuak fale sinin ai thok i lenglei mission field ah a kal. Chungchuak fale tlolh i lenglei a ṭhawng tukmi pawl kha zeihmanh ah a donghnak an si lo. Nan bu chungin a chuakmi fale nai thok i lenglei ah Pathian pennak a kau lai i thlarau ram a kau lai i cu thil vialte a tlamtlin khawh nakhnga ding ahcun hruaitu hna a zultu hna nih hruainak aw te kha nan theih i hruaitu nan zulh tikah a nuam cemmi Pathian rian ṭuan ah ai cang. A nuam cemmi Pathian rian cu hruaitu hna nih hruaimi hna an hruainak lam i a kalpi hna lio ah hruaimi hna nih hruaitu aw hna kha an theih i an zulh hna tikah hin hruaitu zong a tha a tlung i hruaimi hna zong an kalnak ding kawltung lei an tli cuahmah ee ti kha Bible caah tuchun caan ah kan hmuhmi si. Siakio Pathian nih na rianṭuannak ah thazaang thar in pe seh. Na innchungkhar hi pasal ai ti ve bak mi na America ah mah innchungkhar te zoh hmanh he a chei lomi kan tam tuk. Khrihfabu zoh timi cu a har tukmi rian na cungah Pathian nih a chan. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Khrihfa upa ṭha ṭha an pek hna. Bawmtu ṭha nu le tampi an pek hna, minno an pek hna, ṭhanglaimi fale tampi an pek hna caah khan hi hna vialte na kutke an si ding ka hmuh tikah kei zong ka tha a nuam. CEC USA ah na harnak, na ṭhatnak, na zeizong vialte an hrawmpi ti ding pastor tampi na ngei ti kha rak philh hrimhrim hlah ti zong kha hika in van chim ka van duhmi si. Na fim na thiamnak, na theih na hngalhmi vialte sian lomi ngei lo tein hi Khrihfabu le kanmah CEC ca na hmanmi te cungah upatnak kan in pek hi kan i lawm timi te zong kha van chim ka duh. Sia Cung ka naupa nangmah hi na u le vialte nih kan in bochan. Atu i pastor an in latu Khrihfabu nih hin an ka chawnh. Sia Dawt Lian Cung hi zeitindah na hmuh an ka ti. Sia Dawt Lian Cung cu a tling ti cu keimah nih cun ka chim ngam lai lo, zeicahtiah keimah zong ka tling ve lo i minung a tlingmi an um lo. Sihmanhsehlaw a rian ṭuan hramthawk a donghnak ka duh bikmi cu Pathian a ṭih pakhatnak, Pathian rian ṭuan duh pahnihnak, pathumnak ah rian ṭuan ṭi hawi cungah upat ṭihzahnak te he rian ṭuanmi si caah hin ka bochan, ka seihchiah. Zeitik hmanh ah huaha lo ah khin rian ṭuan ṭi hawi he zong a buai ding zong si lo e, amah hrimhrim zong hi mino caah cun kan i bochan tuk caah kan mino director ah kan thimmi si. A lak zong la duh hlah u, hika Khrihfabu ah a ṭuan komi lak cu ka duh lo ka ti hna hna khan khakha cu keimah nawl si ve ti lo le te. Atu ah zeitluk in dah Pathian nih hi ka te na um hmun te hin a rak in cawisan i CEC na nau le vialte na hruainak hna ding ah khin nan hnulei zeitluk dah kan in dirkamh na theih ko la. Tu zong Malaysia ah CEC he pehtlaihnak kan tuah lai kan ti ah mino vialte hruaitu ding ah nizan kan meeting zong ah na min chuah si cang i Khrihfabu zong nih thla rak campiak law hi nan pastor hi nanmah ca lawng si lo timi thei u. Mino vialte kan director si ti zong hi van thei u law nan pastor he an pahnih te hin CEC Khrihfabu bu 12 hruaitu an si tinak te zong hi nan thlacamnak ah rak tel chiu ti kha van chim ka duh. Hika ku sung ku pa siseh ṭuanṭi hoi u thawng te nan min van chim viar awk um lo, hi ai hmu tong pengmi kan si. Khrihfa pa nanmah lo hin Khrihfabu a kal kho hrimhrim lo. Pastor te nih zalong deuh rian kan ṭuan khawhnak hnga, mipi sarem te kan i pumh khawhnak hnga vialte le hal ding thil um caan ah tluk ceuceu te a haltu ding le phawt ding thil um caan zongah tluk ceu te a phawtu ding rian vialte nan ngeih tikah hin Khrihfa upa hna nanmah lo rian kan ṭuan kho hrimhrim lo. Pastor te hi nanmah thawngin thawngṭha tam deuhdeuh kan chim kho i nanmah thawng kan ral zong ṭha deuh i thil pipa a chuah taktak ahcun a kan dirkamhtu nan si zong kha kan zumh zungzal caah meeting i ruahnak ai khah lomi te hna pawl ruangah khan pastor kan buai lo i nan kan bawmh pengmi kan hngalh caah khan nanmah thawng kan Khrihfabu zong a nung ti kha kan theih caah LCC Khrihfa upa vialte a ṭuan laimi le a ṭuan cangmi vialte nan dihlak cungah pastor te nih upat kan in pek chih hna ti van chim ka duh. Nu le hna hi a zungzal tluk deuh hlei zong ngei lo, he kai tuk zong ngei lo, Khrihfabu hnulei ah a dir i a hmai ah chon pengmi nan si. Nu le hna nanmah hi tel hlah la, pa lawng he rak kan cheu la, zeitluk i kan pian thar zong kan i vua viar ko la. Ma cucu minung sinak a si ruangah kan si, vawlei kan um rih ruang si. Kan nu le hna rem ṭhipṭhep te nan um ahcun pa pawl kan i sik tuk mi khi cu a phalh nan i foih tuk, a phalh nan i foih tuk cun thla nan cammi hi a nung. D.L. Moody nih kei din lai a ti, vawlei cung hmun zakip i thla campiaktu a nu le vialte rak i din deuh, a kum ning thla nan cam te England ah kal le thawngṭha chim mi tu keimah ka ngai la ti. D.L. Moody cu nan theih, America na tu i kan i bochan mi tar pawl vialte Pathian lam i rak hruaitu hna pa kha rak si caw evangelist. Cu pa cu England ah kal le mi phung chim ka ngai la, keimah lawng te chim peng cu ka si kho lo ti la a kal le a va kal ciammam cu minthang tuk kan ti cam van hmuh le na chim la an van ti cu kha minung sinak lungtho ve ciammam le zarhpini a phungchim le a diary chung le a ca ṭialmi ah kan relmi cu vawleicung phung ka chim vialte lakah ka chan chungah kha ni phung ka chim tluk kha keimah zong ka lungtling lo, mipi zong an mui hmai zeihmanh panhnak le lawmhnak a um lo ni kha si a ti. Cu zan lei te ahcun England i nu tung upa nawn a pi he khuasa mi nu a vai pum le a hong lawi le a pi nih nai pum ma ti lo kai pum ti le ho phungchim te D.L. Moody nih phungchim ti le ziah thlacamtu vialte rak i din di un ti le kei zong kai din ṭung. Tuzan te chim la maw ti an than ko, tuzan chim ṭhan la an ti le si cun zan le zan riah rak ka pe ti hlah, amah caah midang pakhat hmanh thlan cam lo, keimah lawng thla ka cam la ti le vawlei pumpuluk thlacamtu vialte nih din kha cu tarnu te nih cun cu zan ah ruah lo thla cam piak le cu zan ah cun minung 500 Pathian dawtnak an thei ti. Kan nu le hna nan pastor te phungchim an thiam le thiam lo kong a buai hlah u. An thawngṭha chimmi an nunnak hnga ding caah thlacam zungzal hram ko. An chungkhar an damnak hnga ding caah thlacam u. Phungchim hi kanmah cun kan i lunghmuih lo ngai lo ngai caan khi um cu kan chim su nain minung tampi nih tette an rak khan caan zong rak si ve. A ruang cu kan chimmi bia a nuntertu kha Pathian si. Cu thluachuah a peknak hnga ding ca i a lam a kan fialmi cu thlacamnak a si caah kan nu le pastor te caah thlacam piak zungzal hram ko hna u ti kha nawl kan in duh hna. Mino hna nan tlawm nan tam si lo. CEC he kan siseh nanmah mino hna nanmah ruahchan ruangah hin Khrihfabu he tha nuam zungzal ti zong kha mino hruaitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak bia ka hon chim i tuni cu lunglawmhnak si caah keimah pumpak hrimhrim in hi bantuk rianṭuan ṭi hawi hika siakio kai ngeihmi cungah ka lung ai lawm. Keimah zong ka herh caan ah thazaang a ka petu le rian kan ṭuannak ah a kan dirkamhtu zungzal si. Sia cung zong hmailei rian kan ṭuannak ah na u le a kan dirkamhtu si law nangmah na caan a phak cuahmah dingmi Pathian lamhruainak chungah hin an dirkamh zungzaltu kan si lai. Na har caan zongah na kan chimh lai, na herh caan zongah kan in bawmh ve lai i zeizong te kut zatial tlaih in kan kalṭi hna lai. Khrihfabu a nungmi tahnak hi LCC nih nan tlinh ngaingai. Pum ah 100% dengmang in ka ummi nan i pum. Pekchanhnak ah nan dihlak ti awk tluk nan i tel. Cu dih khawh cun Sunday school le mino cawlcanghnak nan ngei. Upa bik in ngakchia bik tiang i tel khawhmi pumhnak nan ngei i kum thar donnak nan ngei i Christmas tuahnak nan ngei i thawhṭhan tuahnak nan ngei i thlacamnak zong nan ngei i Pathian bia cawnṭinak zong nan ngeih dih le mission rian zong nan ṭuan caah hin percentage i ta ah hin a ṭhawng bikmi van tuak tikah hin 100 i 200 kar hi dawh an rak si tawn aw timi te zong kha rak philh hrimhrim hlah u timi tein tuchun ka thawngṭha chimnak ka donghter. Bawipa nih kan dihlak thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.